Ewo my ganem and this if woman begu asia my yewura Muhammad and begu asia ma obadwene ho a wonte ase Owusu Bempah pie meka Mame ma wakwaba emfa umbra Ghana nsem TVGH so wo frame adwoa searching ebusuafo prophet ya okase o chese hardship ya be femino e aketu yakopon de my enti em prepare nim papa you already know we have prepared say the be hardship na enye easy because yakopon aketu bi o de breye no how a Ghana for ungrateful to his excellency the former president and Uncle Akufo-Addo no unim yentia Nanado was not perfect. NDC for they were never perfect. NPP for they were never perfect. Ewo government na etweme no. Obia ewo ne simple. But you know what? The reason why some of us can say, well be a friend say edidi Nanado atem no nyame fan chon because hwemofra na e won say ye Ghana sika o. Yes, ukakon bi say ye Ghana sika. And Nanado de be hwemofra na ye Ghana sika. Ye na ye dia. Now, aside my pendant for the maternity care, national health insurance buy, and another so the free SHS buy, no. Say NDC phone so I won't be digane akonjana na I won't be dibi. Make us a NDC phone no more so. Legacy be no more jam the Ghana sika. Aye, benefit yen Ghana funina. Your natural resources no. Yankopon did shas asinimu and my Ghana funina. Disabilities on work room here cry. Ghana phone penifo can't pay them. And for Ghana natural resources it be into almost selfish interest no mu discount basa. That's NPP for ba na so do almost discount e bedi but e di be hwenjan kafo na hiafo na mobrofo a enya na ne Nanado atunya be hwe mo friend to say na some way ni boni aye apam no because of taxing bet bet taxing and a levy very levy na so de electricity bill na say taxes be a sheshe baby to forcing be kan your person so all ye adanko dadan de say ensi yakopon punishment or the brain ya minonim Sophie say prophet who say Sofu ose offend say Owusu Bempah bra abonten be kan no kware menim no kware course on be kan ayesa de e ba ye Ewo my ganem and this if woman begu asia my yewura Muhammad and begu asia ma obadwene ho a wonte ase Owusu Bempah pie meka nanum ase wanka nanum ase ma Ghana enko ahotomu da Ghana for be pa achew so no mo nya kandifo ma ne nyina o mani mu mpa Nyankopon achew osofo bi bewu na opani bi nso atoa so se ye o mo se MPP ni bi bewu ama o manya asem kan ensi abusua enenso no mamemo akwaba emra yakasa fidi eso eye edin dadanada Ashanti Media wada bon continue abaso na obmodern subscribe to a YouTube channel we na wasan e de ama from so ewo echichi ene benche ye me pia bonten na ye ba bedi nkomo me de bia me nkomo me de bia no eye nkomo a efa oman Ghana ho de ekoso de ebesi ene de ehwe nimu eba ne sanso a ye bo pini sunsumfo na ene omodi nkomo na omo akire ene omo bi ase de wonti ase de me nso menti simple ni mi wi kan bebe de agbaku nyameche Oza na wudnya sanyu ne mama me pama ada sanyu I feel insulted, disrespected, humiliated and all that by omo farm adwuma ama oya adwuma in this yeah. You feel insulted, humiliated. How? Me fancy na kwa be mama ka sem bi nkyerɛw men to 29 ko baby say yenya kwankyerɛ mawo na obi binye yie na date nso na wo sade na ye yie na se men ko hobiem wonim say me so wonim half pa nti ko bi wa me body a wo behu me wo poku are no na me ko half pa na kokora bi de me ye ne ba because nkrabram ye kum mata nti na me suro wi ase se mewu na guy bi call ne ho akokra ne ho se ope adie bi no person sako back to US ne papa ho ti papa ne ya de o sesa na oye man o wie akokra pa ha o body nya ne visa o be kono se o mayen ko old man ne ho o se di fie bond do ntimi nyi scan ko man me kan kakati me je scan me ko old man ne hwemanim se ya no se o se me fie bond na me se oh wan kasa was be careful and about the power ko US e ko fast to free we ase ne me nti ase men to unai kwa meminia no enko baby na unya de ewu pewi a wo se min ko biem eye dangerous
Now before some can't the may explain say I feel insulted near the actually guy be okromwa 2018 come me bedru Ghana were very popular all by me chance small boy be the leading no okra homa o de be share kon No be kunu ho. so be kunu ho adaya na juma say now Indians bid the car 1 million Ghana which is 10 billion chata na dollar ye 3 cedi 50 pesos I say bibi na chese mood ti say otwa me hwe mo na mu say Indians no otwa no opese okunu ho ana me je ahoma no na me say me meta wachi minimade am de beto so a the negative energy na hovering around you no etimi njajuma unis kami nye wo hwe 1 million Ghana cedis no se won saka se pair maji 80,000 ka bi mahu wo aha ba bi koto wo sha ene papa mami ni kan ko free manam se de hwe ne ye chewa na wo ye ndey twen ye twen so na 11 months that na me ye masters or take enfilo ni din wo ha no from you court no me peer free class na ma judge le de say because I beka 3 days kura ama ya bu asem no hia 3,000 bi dia ya de no ba me base wo na me twa kwa no na me de ma no okoye am so mu di ka ton ye bu asem ye ton papa na de bi no be 5,000 say me temi ni mfrim na me fa 2 no num isu na me se me da ase bro ye kai ska 10 billion gu guy ni nsem no You fi me koye we and I'm saying me can ni dey was papa ko apeka asem do no kai atija asem oba 19 days later Obush na friend say bro na day what if our mobile money ni mami we have 4,000 I am madam for be describe na come ba be boni di bi obi be hu ko ma say na so do say akwa mami o na me friend me boss for landing was say hwe ye no ansandi ama no we say wa accumulate kama you should start up afache ba obi ene wa wato onyankopon ade a wantua ka bonsam na me kada say so you should tinted to twema no osrebe na later na be ka say bi na me ye audio say minia scan me mpe wo de fa uye skapa na mo ka say me no kokuma sin suo bi ho e okuma sin fifi akọ ya ade bi bra na mu aye den me hu red light eti bra ye nko ni enko wie ho de ye na de ko be ho na block me eja metim baby metwa ma hu na agent bi wo so awase me nkogi dan ma osofu bi me nkoye sei wa ha just akoi ten wo kan me no ne me nam minimo kwa me o shefam wo after 2 years say we man na ayi no why wakunu and me nye bida negative energy na kabi me kamati ase de obetu no yesu se de obetu no na be ba so se de me yama no expire yes Indians me ko no mo se wo ye benyaw eti de me yama no expire ya energy ni free ne so no se kwa be da ne ho brain tumor panyan wan kasa bi mo konfa no chi mimi na